leabhar na fáilte roimh le chéic ócáid an Chiste Craoltóireachta Gaeilge inniu. Thosaí mise ar scéim coppla bliana hen agus inis tá fáistí ag Maithmedia in Ardmhaithe. Agus is inta na deisina a chuirtar ar fáil den na nOiliúnaithe ura. Ciad lá bíonn tú ag obair ar na léirechain mhóra. Tá muid inniu i gCultúrlann McAdam Ó Fiaich agus an ócáid a bhí arsúil a gcéin ná bronnadh na teastais ar nOiliúnaithe nua an Chiste Craoltóireachta Gaeilge a Chríochnaigh scéim bliana. Mu ag déanú ceileú ar séisiir nOiliúnaithe nua a tháinig trí scéim stoganne. Séisiir a raibh ar scéim teleifíse agus an sin duine amháin a raibh ar scéim léireathirí radio fialúint. Bhíonn siad le chomhlacht amháin ar fá séimhí agus chomhlacht eile don séimhí eile. Scéim na léireathirí radio fialúint a bhí mis imón curú in BBC Gaeilge mé ag obair ar an chlár an tíris chlár radio blas. Bhí mé ag obair an BBC radio alú agus fuair mé an-taitneamh ar an chóras atá acu an sin. Caid mé an chéad chuid de sin é chomhlacht léirechain de brenn below the radar a dhéanann glór sreithne de BBC TG4 RT is a leiad agus an sin bhag mé chuidí NVTV sin stáisiún áitiúil an seo mBéal Feirste. Le linn an ócáid an sin tháinig muid gás ganán a rinne na nOiliúnaithe agus iad ar chuirsa léireachán le Maithmedia. Chéad cinn fuam an lúm, so bhí sin bunaithe ar ban óg atá ag déanú céim nó máistreachais in ollscoil olú ar an ceol agus an ceol agus iad sna mills, na linen mills. Darna bhí seán cinn omláin éagsúil agus cinn inta granmhar bhí an faoi far óg ó Maracha a tháinig trasna le staidir a dhéanú an ollscoil na Réana agus gan istó chuir sé isteach ar scéim cónaithe a raibh ddíirithe ar bhéalgóirí. Hopping mé dúirt nílig last year for I mar in Mexico mé Gaeilge was near to go out agus cudéí mé. Caithfidh mé rá gurú na fisein ar dóid ar fad. Ag ghart sin inis tá rudbag naire ar an is an ar na hain coppla bliana hen mar rinne iad go hard caiidean. Ní rá scéim ar bith cosú lei seo arsúil nuair a thosaí mise amach sna meán agus is ionintach an rud é go bhfuil na deisina seo ar fáil do dhaoine tháinig mar tarthaí an obair a rinne siad nuair a tháinig mar na físeanna a rinne siad mar chuid den scéim agus inis roinnt acu ag obair san airán. Tá mé fostíthe buchas mór le dia le radio fáilte faoi láthair ag obair mar iris craoltóireachta ag an foireann nuachta agus cursaí ratha. Agus is cinseach mé ó deismar seo agam muna ra mé ar scéim an Chiste Craoltóireachta Gaeilge. Alright, what is your name again? Na teastais a thuirteach? Is tócha gur bhain muid le an-sult heagla mar go pearsanta gur bhain mé haon an-sult an-taitneamh an-tairbhe as an scéim. Thosaí mé amach ní ró taithir mBéal a bheith anric agam san airnó teleifíse. Go ddíireach amach an seo, sílan go mé gan cear an léirechain ach tí muid. Tá agalú agam amach so méirechain goilte. Sílam goil se Thairbhe táhairteach go bhfuil scéimna cosúla seo agén agus gan scéimna cosúla seo bhíodh se Thairbhe deachar dul isteach sa cineal garm seo fásta. Ínta buíoch gur tháinig ba haon faoide scéim agus góm chugáirdeas leis an scafta ar agus bé taithí all-mhór amach rumpú san airneol go cinse. Agus gur míle maidí rééis le bheith léniu. Tá muid ionach ródú leis an dream a chríochnaigh an scéim im léana agus guím gachra ar na nOiliúnaithe nua a thosaí linn cúpla seachtain ó hin.